tranquilo. Oeh, dat is gevaarlijk. Yes. Moet je hem drinken, Bobby? Wil je gezondheid drinken? Ja. Dai diretamente a mia mamma, che è quella con la maglietta rossa. Seto sul divaneto. Sul divaneto? Guarda. Grazie a te.